Parlamentu Nasionál liuhusi reuniaun plenária tersa-feira horisehik aprova votu pezár ho unanimidade ba falesimentu Padre João Vasconcelos Batista Felgueiras. Terseira Vise-Sekretária Meza Parlamentu Nasionál, Maria Teresa Gusmão, hateten, Parlamentu Nasionál reunidu iha sesaun plenária espresa ninia profundu pezár ba falesimentu Padre João Felgueiras no enderesa sentida kondolénsia ba família, Igreja Katólika Timor no amigu enlutadu. Esta terceira, de pesar pelo falecimento do Padre João Vasconcelos Batista Felgueiras, SG. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação: a favor 48, contra 0, abstenção 0. Hodi nune'e, voto de pesar número 7 barra sexta, terceira, por unanimidade, passa. Distintos Votu ne'e hodi hato'o agradesimentu ba dedikasaun tomak Maktoba nian durante moris ba defeza liberdade, dignidade no direitu povu timoroan. Ninia kompromisu la lakon refleta konviksaun liberdade loloos bainhira sustenta husi pás, justisa no dignidade umana. Ao longo da sua missão em Timor, partilhou a vida apostólica com diversos companheiros jesuítas, particularmente como o padre José Alves Martins, jesuíta, de saudoso memória, que chegou de Portugal em 1974 para exercer a missão de formador espiritual no seminário. Juntos enfrentaram alguns dos momentos mais difíceis da história timorense, incluindo a fuga para a floresta após o bombardeamento do seminário em dezembro de 1975, permanecendo sempre ao lado do povo que lhes fora confiado. Para inúmeras gerações de timorense, o padre João Felgueiras permanece na memória como pai, educador, companheiro fiel, pastor corajoso e incansável testemunho do Evangelho. Wainhira iha maluk sira ne'ebé maka desde Externato tesik mai, barak mak hetan persegisaun, hanesan kedas ohin dehan. Anu sai hanesan fatin ida ne'ebé maka fatin seguru, ba hodi sira bele laran metin ba. La'ós de'it ida-ne'e, maibé inan faruk sira hotu, hanesan, por ezemplu, embaixadór Amorim Dias nia mamá, ne'ebé maka inan frájil ida iha momentu ne'ebá, maibé mós apoia amu hodi bele haree situasaun sira-ne'e. Amu, aleinde ida-ne'e, fó mós bolsa, la'ós de'it ba Externato sira, maibé ho tempu ne'ebé mak pasa, fó mós bolsa, fó mós apoiu mós ba selu ema barak ninia estudu, i ida-ne'e importante tebetebes atu ita lembra. Iha momentu istóriku ida fali maka kuandu iha kauza ida 12 de novembro, kuandu iha ne'ebá iha risku ida ke boot tebetebes, iha ne'ebá maka amu sai hanesan defensór ida ne'ebé maka seguru tebetebes. Tanba iha ema barak ne'ebé maka tama iha ospitál, barak mós tama iha prizaun. Ho amu nia funsaun hanesan kapelaun, amu salva ema barak, hodi nune'e bele sai hanesan defensór ida di'ak duni ba ita-nia kauza libertasaun nasionál. Votu de pezár ida-ne'e ita halo atu nu'udar forma de, nu'udar jestu de agradesimentu ba Padre João Felgueiras, nu'udar misionáriu portugés ida husi kongregasaun Companhia de Jesus ou Jesuíta, maibé nia fuan no nia raan ema Timor. Tanba Padre João Felgueiras nu'udar ema ne'ebé mak konsege sobrevive iha funu desde 1975, kuandu iha tempu ne'ebá ema barak deside sees husi Timor, fila ba Portugal, maibé amu deside mantein iha Timor, permanese iha Timor ho povu Timor-Leste. Aleinde ne'e, iha 1999, depois de referendu, Padre João Felgueiras kontinua deside atu halai ba dare hamutuk ho povu Timor-Leste ne'ebé moris, sofre nu'udar konsekuénsia husi invazaun durante 24 anos, nia deside atu halai ba dare hodi hela hamutuk ho povu iha fatin ne'ebé maka povu sira buka atu salva an, hamutuk la'ós Padre João mesak, maibé Padre Martins, misionáriu jezuíta portugés ida hotu. Na qualidade como responsável em representação da nossa bancada parlamentar, para secundar com a mais profunda vénia o voto de pesar pelo falecimento do sacerdote João Vasconcelos Batista Felgueiras, Companhia de Jesus, que nos deixou aos 105 anos de idade. Falar do sacerdote João Felgueiras não é apenas falar de um homem de fé. É falar de um pilar inabalável da nossa história e da nossa resiliência como nação. Chegado a Timor-Leste em 1971, ele escolheu o caminho mais difícil, o de nunca de nos abandonar. Quando as sombras da ocupação da Indonésia tentaram silenciar a nossa identidade, o sacerdote João usou a educação como uma arma de resistência clandestina. Ele ensinou a língua portuguesa quando ela é proibida, garantindo que o cordão umbilical da nossa diplomacia e da nossa cultura não fosse Padre jezuíta portugés ne'ebé dedika ninia moris tomak ba povu Timor-Leste, João Vasconcelos Batista Felgueiras, hakotu ona iis iha Klínika Dili Medical Center, iha loron 3 fulan Juñu, por volta tuku 5 liu, ho idade 105. Padre João Vasconcelos Batista Felgueiras moris iha Caldas das Taipas, Portugal, iha loron 9 fulan Juñu, tinan 1921, nia tama ba Companhia de Jesus iha tinan 21, no simu ordenasaun saserdotál iha tinan 29. Iha tinan 1971, Padre João mai Timor hodi okupa kargu hanesan vise-reitór Semináriu Dioseze Dili. Nia mós sai manorin lian portugés iha Externato São José, no forma intelektuál timoroan sira, inklui antigu Primeiru-Ministru Rui Maria de Araújo. Bainhira invazaun Indonézia hahú iha tinan 1975, Padre João deside hela nafatin iha Timor, maske tenke moris iha vijilánsia husi autoridade Indonézia. Ninia dedikasaun ba povu timoroan durante tempu okupasaun halo nia sai figura importante ida iha istória Timor-Leste. Iha tinan 2006, Padre João hamutuk ho José Alves Martins publika livru Nossas Memórias de Vida em Timor, ne'ebé relata esperiénsia no akontesimentu sira ne'ebé akontese iha Timor-Leste husi tinan 1975 to'o períodu independénsia. Durante ninia moris, Padre João simu kondekorasaun importante barak tanba ninia servisu ba Timor-Leste no Portugal, inklui Grande Ofisiál Orden da Liberdade Portugal iha tinan 2002, Insígnia Orden de Timor-Leste iha tinan 2009, no Gra Cruz Orden de Camões Portugal iha tinan 2022.